Ces peb cov yawg no mus kaw ntoo ua tsev los sab sab ces lawv tuaj ua hmo noj na. Lawv kaw ntoo tas ces hmo no lawv ua ib pluag li huas rau lawv noj no. Ntsis nej nrog peb noj. Tus qoj qoj pem no ces yog kuv tus thaub na. Kho siab ces hmo no ces los qoj raj kauj see na. Pab no laus tag lawm los tseem kho siab luaj na. Ntshe tsis yog tseem yuav nco qub hluas nkauj los cas. Vim tias muaj ib tug qub hluas nkauj tsis tau nco nco li thiab na, laus li no los tseem khuv xim na. No na, no ces yog tais ntsuag na. Ntsis ces yuav kib xyaw cov hnyuv qaib na. Qaib tau txhoov na no, cov qaib ces muab txhoov kib li no xwb na. Ntsis mas ntsis qab tshaj li na. Tuaj ob peb leeg coob coob li no na. No na, peb ua hmo tiav ces peb yuav los noj hmo na. Tsis muaj dab tsi ces noj li nej pom no xwb os. Ces lam ua ib pluag noj Los mas nyab. Kom nkawd los noj tom no ne. Zaum tom koj mas. Kuv noj noj koj niam hais ntxiv os. Pab tom no ces tuab ntws lom zem ntws xwb. Tuaj noj lub ntoo nqaij los ne. Tus laj laj tos kaw tag. Dab kaw no, tej thaum yus muaj chaw siv ces thiaj laib, ib yam lawv tuav cia. Lawv muab nyiaj kiag ces ib hnub ces tas. Koj cia lawv tsis tau muab no hab muaj chaw tos mas. Thiaj muaj chaw tos. Tsaus ntuj tsis tshua pom zoo na. Hmo no ua leej huas nej, nej tsuas ua leej huas peb thiab. Kav tsij noj tais zaub na. Rau faib kom txhua. Miv, koj quaj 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 thiab na miv. Tsis muaj dab tsi tuav ces. Nej tom ko tsaus ntuj nej tshua pom kev noj. Nti ne. Mas ntau. No ob hnub no ua teb sab sab mas nqhis dej qab zib nkaus, tsis xav noj mov kiag os. Los tam no koj niam muab mov koj noj. Tau koj es miv rau siab nyiag nqaij neb tau noj. Peb noj mas miv maj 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 mas, peb noj mas miv cev tes los nthos saum phab txus tiag. Yus tus niag laus yog ntawd yus laj laj pom kiag tiag. Tsis noj. Ntawd los hwj tas. Ob leeg ib hwj, ob leeg ib hwj kiag no. Ib leeg ob hwj. Ib pliag peb hau ntau ces ib pliag peb dim zis dim zis. Yeej tsis muaj ib hwj npias peb. Laj hau. Hau ib chim ua ntxom ntxeeg thiaj zoo xuas no. Peb hau ib chim peb nco qab qhua ne. Ces nej hau peb nco qab qhua. Ua li lawv hais poj niam plaub ntev thiab nyias qaug npias tuaj plaub ntxhov poog rau poj ntxoog ces nej ho ntshai. Los, los zaum no, nyob tom no thiab tau kev mus. Los, los, los. Koj ntxim hlub nyob. Kuv niam paub tias hmo no nej ua noj no. Puas tas tsis mus xauj dab laug cov hauv ne? Muab diav ntau mov noj. Ntau mov nej noj. Ntawm qhib li los li muab caij peb lub tseem seem yog li ntawm qheb mas, li ntawm qheb mas kaum, ho yog tsis qheb mas muab caij peb lub mas yog ib tug yog li no yaj thiab diav. Ib diav ces yus tias no ntsuas thiab ua txog nkawd ob tug muaj zog.